Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku Joaquim Amaral hateten, Timor-Leste atu sai membru permanente ASEAN, governu presiza haree lejizlasaun sira ne'ebé impede atividade negósiu no investimentu iha Timor-Leste. Atu adere ba organizasaun rejionál ne'e, ASEAN, ita prepara. Agora, komu pilár tolu, ne'e pilár importante boot, organizasaun, ne'e maka ekonomia. Entaun, ekonomia, ita mós halo servisu hira, ho ita-nia preparasaun adezaun ba ita Organizasaun Mundiál de Komérsiu. Entaun, agora dehan kuaze servisu kumpre rekizitus ne'e, ita bele to'o 70, 80% ita kumpre tiha ona. Kumpre rekizitus. Ita aliña ita-nia lejizlasaun, ho lejizlasaun ne'ebé suporta ita-nia ambiente negósiu, fasilita no proteje investimentu sira, barreira sira ne'ebé impede investimentu ou negósiu, ita prepara, halo revizaun, ne'ebé ha'u hanoin katak iha aspetu ekonomia ita iha avansu boot ida. Maibé não signifika pilár rua seluk mós la iha avansu. Ita halo hela progresu, tenke iha barak duni, maibé ha'u fiar katak ekipa tékniku sira halo esforsu, uluk sira aprezenta progresus no gap.